Баһылай Харысхал диэн аҕа суруйааччыта, народнай уруйааччыта төрөөбүт күнүгэр бу маннык тэрээһин буолара олус диэн биһигитин долгутар уонна элбэх кырдьыктаах Николай Алексеевич курдук бу кырдьык санаа бөҕөтүн уонна урут түмүллүбүтүн этиллибэтэх оннооҕор толкуйдамматах да санаалары санаалар хайдара сыдьаайан кэлэллэр, ону барытын кыайан бу элбэх киһи мустубут быһыылаах, кыайан этэр маннык кыах суох, бириэмэ да суох. Мин сүрүн санаалартан биирэ диэхпин баҕарабын. Бу суруйааччы диэн бу биһиги сүүрбэччэ сыл устата суруйааччы диэн драматург, суруйааччы, поэт диэн дьоннорбутун Ол да буоллар, хайдах эрэ идеология, государство, государство идеологията чопчуламматах уонна быһаарыллыбатах буолан ситэ сыаналаабаппыт, ситэ буолна өйдөөбөппүт. Ону мин туохтан этэбин? Ити Баһылай Харысхал Саха театрыгар турбут спектакльлэрэ Барыта ити эмискэ эмискэ дойдубутугар идеология суох буолуутугар норуот тирэҕирэр тирэхтэрэ түҥ-таҥ барбытыгар барбыт кэмигэр ол кини итинник суруйбут айымньылара ити норуотун чулуу дьоннорун туһунан олохторун трагедияларын уонна санааларын кырдьык суруйбута олус диэн особенно интеллигенцияҕа онтон көрөөччүгэ биллэн турар Спектаклы көрө олорор дьоҥҥо олус дьон улахан тирэх уонна санаа санааҕа санаа эбэн, санааҕа күүс эппит айымньылар буолаллар. Инньэ гынан миэхэ элбэхтик-элбэхтик төлөпүөннүүллэр. Билигин даҕаны эрийэллэр. Санаан кэлэ-кэлэ. Тоҕо көмүөл көстүбэт буолла? Тоҕо буолла били Кэт Марсден диэн айымньы эмиэ элбэхтик көстүбэтий диэн. Ордук буолла ити түөрт дьоннор биэһэннэрин туолбут дьоннор. Уонна биһиги саастылаах дьоннор. Тоҕо диэтэргит куруук этэллэр уонна бу оччотооҕута биһиги тоҕуонус сыллар кэннилэриттэн сити спектакльлэри көрөммүт санаабыт көтөҕүллэн санаабыт күүһүрбүтэ дии. Онно ити Харысхал драматургията кини тыла олус диэн суолталаах. Артыыстар наһаа астынан тураннар оонньууллар, кини айымньылара. Кини текстара уонна дьонун тыла, диалогтара олус диэн табыллыбыт. Киһи саҥарарыгар, артыыс саҥарарыгар олус диэн табыгастаах баайы. Хомоҕой баайытык, үчүгэй баайытык саҥараллар. Аны хас биирдии айбыт уобараһа барыта киһи билэр дьоно, билэр дьоно диэн. Бу саха норуота билэр дьоно. Олоро көрбөтөх да буолла. Ото кимне күлүмнүүрү, күлүмнүүрү, алампаны, кими ол Кейт Марсны да көрбөтөх дьонноро бу билиҥҥи билиҥҥи көрөөччү, аныгы көрөөччү. Тыыннаахтык көрбөтөх дьоннор хайда эрэ олус диэн ылынаннар, билэр дьоннорун курдук буолан ылынаннар спектакли көрөр этилэр. Харысхал нуучча театрыгар туруорбута спектакль. Ону ханна да аахтаабаттар эбит. Нуучча театрыгар эти ямщиктар тустарынан суруйбута. Ямщиктар тустарынан. Ол онно бу ямщиктарга хайдах курдук кини өйдүүрүн, бааһынайдар били туохха пасынные крестьяне диэн рядом олорбут буолан буолна кини Эмиэ нууччалыы тыла олох олох үчүгэйдик, нуучча театрын артыыстара олох үчүгэйдик туохтууллар. Нуучча театрыгар суруйбут айымньыта нуучча театрын олус диэн ылынаннар эмиэ нууччалыы дьаҕас үчүгэйдик суруйбуттар. Бу манна диэн эттэххэ нууччалыы суруйар диэн Особенно нууччаларга бэйэлэригэр олус диэн уустук буолла. Ону ровно итигин Амма бааныйдарын кытта били акрасаабытса, академисса диэн ыллырын кытта элбэх элбэх туох да киһи дьиктиргиир буолна били прибаутки, прибауткалары иннэри пословицалары дьаха үчүйдүк айымньытыгар киллэрэн ити ямщики страсти по ямщику диэн айымньы суруйбута. Онтуота бэртээхэй баайдык барбыта. Туохха нуучча театрыгар уһуннук уһуннук көрдөрбүттэрэ. Вот. Харысхалы мин куруук санаан уонна олус диэн буолла эмиэ биир өттүнэн курутуйан, иккис өттүнэн буолла Киэн туттан саныыбын, тоҕо диэтэргит, өтө бэйэҕит билэҕит кинилиин мин ити Геннадий Сотниковы курдук бу Саха театрыгар аныгы биһиги драматурдарбытын кытта саамай алтыспыт, саамай бииргэ өрө көтөҕүллэн туран үлэлээбит киһим хайдахтаах курдук элбэх буолна биһиги ити элбэхтик биһиги буолна араас идиэйэлэри киллэрэн спектакль репетициялиир бириэмэбэр алга репетиция бара турдаҕына эсер буллаан бэйэ бу манна буолна хуманнык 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 буолна ситуация бит оннуен хуруйа олус эрэйдиин ыых диэн баран тугар авансценаҕа уонна бүк-бүк туттан олорон түргэн баайдык суруйан биэрэр. Ол дьиҥнээх ити классик, классик драматурдар курдук кини сыһыаннар это театрга. Олоро Мольер, Шекспир, Чехов, Горькай ити дьоннор бары театрга көрөн олорон суруйбут Олох туохха кабинекка олорон буолбатах. Ол курдук кини тутатына оччоҕо үчүйдүк буолна ол мин эмоционально междометиянан хаабыт туохтарбын буолна артыыска кумааны хуруйама биэрэ охсор буолар этэ. Урут бастаан илиитинэн хуруйарда, урукку сылларга онто кэнники бэчээттир баар бэчээттии охсон биэрэн. Иннинэн айымньыларбыт олус диэн спектакльбыт тыыннаах уонна динамичнай олоҕу тэһитимнээх баай буолбуттар. Дьэ итинник. Онтон дьэ уонна ким Николай Алексеевич Өккөтөр туох кэм кэрдии аастаҕын аайы биһиги харысхалбыт, биһи баһылайбыт Василий Егорович бу манна Саха театрыгар культураҕа, литератураҕа киирбит кылаата ордук өссө күүһүрэн өссө ордук дириҥээн көстөн көстөр буолуохтара. Биһиги театрбытыгар кини айымньылара хайаатар да куруук бара тураллар, куруук туруохтара. Вот хаҥаттан хаҥа көлүөнэлэр иккистээн оонньуохтара буолуо, артыыстар даҕаны, режиссердар даҕаны. Онон Харысхал куруук хаҥаттан хаҥа биһиэхэ эргиллэн кэлэ туруоҕа. Махтал.